Бүгүн кулун тутар 30 күнэ 2023 сыл Майатааҕы оҕо спортивнай оскуола эр дьоно эрдэ биллэриллибит субботникка тахсаммыт бу стадион трибунатын хаарын араастааһыныгар тахсан бары күргүөмнээхтик үлэлээтибит. Быйыл бары билэргэ курдук хаар түһүүтэ сүрдээх халыҥнык түстэ. Онуттан эрдэттэн бу стадион анныгар чэпчэки атлетика манеһа баар, оннуттан уу киирбэтин курдук эрдэттэн дьаһанан бары дьоно тахсан сүрдээх күргүөмнээхтик биир киһи курдук үөрэ-көтө сибиэһэй салгыҥҥа үлэ-хамнас бөҕөтө буолла. Саас аайы буоларын курдук стадиоҥҥа оттон чалбах тахсан уута уһун баата кытааччы онуттан носуоһунан иин бырахтаран ыам ыйыгар оҕолорго комплекснай спартакиада араас возрастарга күрэхтэһии ыытылларыгар стадиону эргиччи сүүрэллэрин курдук эрдэттэн уута-хаара куурарын курдук эрдэттэн дьаһанан үлэ-хамнас барда. Үрдээх көхтөөхтүк бары көрүҥнэр отделениеларын тренердэрэ, тех үлэһиттэр, дириэктэри иитэр спортивнай үлэҕэ солбуйааччылар тахсан үлэлээтилэр. Работник түмүктэнэн эрэр. Эргиччи бу трибунаны барыта көнө сирдэрин хаадырын ыраастаан түмүктээн эрэбит. Дьоннон барахаттар дьэ сибиэ алгыҥа үөрэ-көтө үллээн бүтэрэн эрэбит.